Faatalofa atu Samoa i lenei taeao fou, ua maise o tatou tapuai i le Atua. Ina ia viia outou i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma outou foi ona o ia. E tusa ma le alofa tunoa o lo tatou Atua ma le Alii o Iesu Keriso. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua paia e lo matou Tama e faavavau, o le Atua e silisili ese lava lou alofa i lau fanau faatuatua ma le lalolagi atoa. Lea ua matou alafai i faguga lelei o lou atunuu ma i matou uma, ma ua amataina o matou nafa tausi e ala i le tapuaiga i lau afio, ina ia sulaina lou alofa tausi mai, aemaise ia faanonomanu lou atunuu ma i matou uma i le ala o feau ma galuega o lenei aso. O le ala lea ua matou valaau ai lava, papatisoina i matou uma e lou lava Agaga Paia, ina ia o matou tapuai ma le manino, ma ia viia lou suafa e faavavau. O la matou tatalo lea ma le olega, e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia mo i tatou i lenei taeao, mo mai le feagaiga fou. O le Tusi e 2 a Paulo ia Tesalonia, o lona mataupu muamua, tatou te faitauina faatasi mai le fuaiupu 11, seia fagata mai le fuaiupu 12. Tusi e 2 a Paulo ia Tesalonia, lona mataupu muamua, tatou te faitauina faatasi mai le fuaiupu 11, seia fagata le fuaiupu 12. Faafofoga maia o Afioga Paia a le Atua. A maua faitau. Mea foi lea matou te faatoga atu ai e aunoa ma outou, ina ia tauaogaina outou e lo tatou Atua e tusa ma lana valaau ia te outou, ina ia faaatoatoaina e ia ma malosi le loto maulelei ma le galuega a le faatuatua, ina ia viia ona o outou le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma outou foi ona ia, e tusa ma le alofa tunoa o lo tatou Atua ma le Alii o Iesu Keriso. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau, faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau ia te ia le faamanu ma lava, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga mai le tusi na faitauina mai le Feagaiga Fou. Tusi e 2 ia Tesalonia lona mataupu muamua, a ua filifilia se vaega o le fuaiupu 11. Faafofoga ou te toe faitauina. O le mea foi lea matou te faatoga atu ai, e le aunoa mo outou, ina ia tauaogaina outou e lo tatou Atua, e tusa ma lana valaau ia te outou. O le manatu autu o le lauga i lenei taeao, ua tauaogaina tatou ona o Keriso. Ua tauaogaina tatou ona o Keriso. O le tauaogaina o le tagata e afua ina ua ola ma na faia le finagalo paia o le Atua. Aua o le faamoemoe tupito lava lea o le Atua na faia ai le tagata talu le amataga. Ia tausisi le ola faapaiaina, ma ia faamaoni e molimau i le talalelei i totonu o faigata ma luitau a le fili. Auā o totonu o ia fita, e totogo ae ai le tauaogaina, ae sili ai ona viia le Atua. O le tusi lona lua lea na faitauina a Paulo ia Tesalonia, e tomua lava i le faafetai a le Aposetolo i le Atua, ona o le Ekalesia i Tesalonia. Sosoo ane ai ma le taua o le faamasinoga tonu a le Atua i e o sauaina kerisiano, ma le malologa e maua e ona tagata ua tutumau i le faatuatua. Ae faaiu lava upu a le Aposetolo i le tatalo mo le Ekalesia i Tesalonia, ina ua ia faapea, ina ia viia ona o outou le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ae faatauaina upu ia o le tatalo a Paulo o lo o taua i le fuaiupu e 11, lea ua fai ma matua. O le mea foi lea matou te faatoga atu ai e le aunoa mo outou, ina ia tauaogaina outou e lo tatou Atua e tusa ma lana valaau ia te outou. O le apoapoaiga ina ia tutumau kerisiano uma i le talalelei ia Keriso, auā ua ia valaauina i latou i lona alofa tunoa tele ma lona mamalu. A o le nafa tausi la o kerisiano, o le tumau ma faasasao o latou ala uma, ui ina fesagai ma faigata ona o le talalelei lea ia Keriso. Ia ogatusa le olaga o aso faisoo o kerisiano Tesalonia ma le faasinoga a le Atua. O lona uiga, o le valaau paia ma le faamanatu i le taua o le matafaioi faakerisiano, ia mamanuina le ola o aso faisoo i ala tatau, le faasinoga ma le pule aoao a le Atua. Se isi faaupuga, ia matuā naunau e tulimatai ma savavali pea i ala e tatau ma le faapaiaina, ina ia viia ai le Atua ma tauaogaina ai e ala i le faatuatua ma le faalagolago i lana talaiga. Auā o le malosi ma le pule aoao a le Atua e taunuu manuia ai mea uma lava. A o le tatalo, ina ia tumau i galuega lelei ma le taua ua faamaitea e le faatuatua, ina ia toomaga ma lalago i ai le ola ma le soifua o isi tagata. O le faamoemoe la o Paulo mo le Ekalesia Kerisiano i Tesalonia, ina ia viia ona o outou le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma outou foi ona o ia. O le timaiga ina ia faafoi lava le viiga e tatau i le Atua, ona o le ola faapaiaina ma galuega lelei ua faia. A ia viia ai foi ma tauaogaina i latou, auā ua mausali le faatuatua ma le faalagolago i le talalelei ia Keriso. Lea ua toe faamanatu e Paulo upu a le perofeta o Isaia, o outou uso, o e inoino ia te outou, ma tutuli ia te outou ona o lou igoa, ua latou fai ane, a ia viia foi ma tauaogaina outou, a ua le moni lava. O upu apoapoai mo Tesalonia, ina ia tutumau i le faatuatua ma faaauau pea le molimau i totonu o faigata. Ae a upu faifai a isi kerisiano, o e ua latou iloa le Alii, ae papau lava le faatuatua. O le faalaeiau ma le mautinoa o le taui ma le taunuuga o e faifai ma aamu i tagata faatuatua, e iu i le faamaina ma le faafanoga. Auā o le Ekalesia i Tesalonia, ma e ua fiafia e tautau le alofa tunoa o Keriso, O i latou ia ua iloa le Alii ma faatuatua i ai, e le pine la lo latou avea ma tagata ua tauaogaina i luma o le Atua. Samoa e ma lau faafofoga maua, o lo tatou tauaogaina e afua mai le olaina ma le faatuatua o le finagalo paia o le Atua. Ua autausaga o taua tatou o Kerisiano. Peitai, e faavaivaia pea oe ma au i la ta molimau i le talalelei, ina ua tatou tuuavanoa pea i mailei ma luitau a le fili, e faaleaga mai pea i aso uma, ma tatou faiaina ai lava. A o lea ua faamanatu mai le Aposetolo, o lo tatou tauaogaina ma le avea ai ma tagata o le Atua, e tupu ina ua tatou tumau ma faia Lona finagalo paia i aso uma. Ua taufai mapu'e a'e faiga a le fili e lepeti ma tineia la tatou folauga faale-faatuatua. O suiga ogaoga ma le matuia ua aafia ai aiga, o nuu, le atunuu, aemaise le Ekalesia ua lofia ai pea. Ua sasao faaafi le tagofia o fualaau faasaina e tupulaga. O amioga mataga i aiga, i nuu, ae a le fetauai o aiga ma nuu i nei ona po. A o faiga ia a le fili o lo o luiina ai pea lo tatou ola tatalo ma le molimau ia Keriso toetu. Peitai a tatou molimau, a tatou savavali ma olaina le talalelei i le Alii o Iesu Keriso, e tauaogaina ai tatou i le silafaga a le Atua. Auā ua viia ma tauaogaina tatou uma lava i le alofa tunoa tele o le Atua na ala mai iā Iesu Keriso. O ou faiva ma ou nafa tauave Samoa e i lenei aso, ia faia lava ma le faamaoni, ma ia tuitui malofie pea ma saili i le Atua e manuia ai o tatou faiva. O le avea ma tagata molimau, e faamaitea i le alofa tunoa na lailoa ai Keriso mo lo tatou faaolaina. Ia tumau i le Atua le faamanu uma lava, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese 298. O le pese 298, tatou te pese ai. Ua aumai mo le O a tatou talosaga, o le talo faafetai, faatoesega, ma momoli o tatou manaoga i le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua paia e, le Tama alofa, lau afio e ou le viiga ma le faaneetaga o malava. Ua ua alafai lou atunuu i faguga lelei o lenei taeao fou, ona o lau tausiga i le soifua ma le ola. Faafetai auā e ui ina faigata le pogisa ua fulitua mai, a ua matou aulia manuia lenei taeao matagofie talu lou alofa tausi. E ui ina alafai foi nisi o aiga i faanoanoaga ona o le maliu ma le oti, peitai Tama, e tupu pea ma tumau mai lou alofa, ua faatotoe ai le toatele o lou atunuu e faaauau nafa masani, e le gata e manuia aiga ma le atunuu ma ekalesia, a ia sili ai ona faaauau le auaunaga i le talalelei a lau afio. Faafetai o lo o manuia lau ekalesia aoao, le laulau a le fonotele, le saofaiga mamalu a tama o le ekalesia, lau aufaigaluega totofi o faafeagaiga ma faletua, seia oo lava i tagata lotu. Viia lau afio ona o Samoa le atunuu pele, i ona taitai o le atunuu, taitai o nuu, o aiga, ae a taitai o le ekalesia. O lona laueleele, le sami ma ona oa faalenatura, ua tausi ai ou tagata i aso uma. Faafetai i lau foafoaga mamana ma le lalolagi tumu i mea lelei mo le tagata, ina ia ola fiafia ma manuia ai. Faafetai i avanoa aemaise o le poto ma le mafaufau lelei e savavali ai pea lau fanau faatuatua, tau atu i lou mamalu. Viia ma faafetaia lau afio, ona o au afioga folafola mai, e taiala ma faatonuina ai lo matou ola i aso uma. Ae a lou Agaga Paia, le fesoasoani i lo matou faatauvaa, ae sili lava lo matou faafetai i le Atua e, i le faaolataga ua faia e ala ia Keriso, lea ua matou maua ai le leleiga ma lau afio e faavavau. Tumau atu i lau afio le mamalu ma le viiga uma lava, nei ma aso uma e faavavau. Le Atua e, matou te o atu i ou luma, se atunuu agasala ma sese pea. Ua matou iloa lou finagalo, peitai ua matou augatata e faia, ma ua le moni lo matou ola faatuatua i lou alofa tunoa. Ua le faamaoni ma ua vaivai lo matou ola tatalo ma talitonu i lau afio, ina ua tupu pea le masalosalo ma le ola fefoifoiai o le tagata. A o le ala lea ua faasifo ai lou atunuu faamagalo i matou, auā ua faigofie ona satia la matou folauga, ina ua tatala o matou loto, tafili saunoa ai le fili ma ana mailei. Ua matou tauaogaina ona o lau afio ma le talalelei, peitai ua le tau a le viiga o lau afio, talu lo matou faatamala ma le fiugofie. Le Atua e, faamagalo le ifoga a Samoa ma i matou uma. Avea le toto paia o Keriso, faamamaina ai o matou leaga ma sese uma lava. Aoaoina matou uma i o matou lagonaina le salamo faamaoni, fulitua i le leaga, ae foi atu i lau afio o tagata ua fanau fouina. Le Tama alofa e, o lau afio e taunuu manuia ai fuafuaga uma. Faamanuia ia Samoa, a o alo atu i lana taligamalo i le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega. Ia i ai lou agaga e manuia ai fuafuaga uma. Faamanuia i aiga, o nuu, le atunuu aemaise o Ekalesia Kerisiano uma. Ia tutumau ou tagata i lau talalelei, ma ia tauaogaina ina ua ola vivii i lou suafa. Faamanuia le Ekalesia Aoao ma ana faatatauga, auā le tautuaina o lau afio e le gata i le soifua molimau, a o atinae lelei, ua se manuia o le feau ma le galuega. Faatasi lau afio i le suega aoao fesoasoani i lenei aso. Totofi e lau afio ni auauna e tautua faamaoni e talaiina lau afio. Faamanuia i le EFKS TV ma lana auaunaga, auā le momoliina atu o lau talalelei i finagalo ma loto o ou tagata faalogologo. Le lalolagi vevesi ona o taua ma misa, avatu lou filemu ma lau amiotonu e lautua ai mea uma. Matou manatua e o faanoanoa ma saisaitia i lenei aso, faamafanafana lou agaga. I latou ua faataotolia i gasegase o le tino, alofa lau afio ma faamalolo i lou mana. Le alausu o lou atunuu i feau masani, a o fanau i aoga ma galuega e le gata i Samoa nei a atunuu mamao. Faatasi lou agaga paia e mafai ai mea uma. La matou tatalo lea, faatasi ma tatalo le leoa i o matou loto, ua tuuina atu i lau afio, faia pea lou finagalo, ae le o matou loto. Ua matou tatalo e ala lava ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia, ia i luga o Samoa uma ma le lalolagi atoa, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene.